Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express. Nagaland laga bodybuilder Kenny Soru aro etu Barbie state Nagaland ke represent kuri kena awards bishi jitise. Soru National Open Bodybuilding and Fitness Championship 2023 te Senior Men's Classic Physique Division laga category te silver jitise. Etu opor tai ke OPBA award bi dise. Tai pra online bodybuilding champion jita nimite. Etu championship te India laga jaga alag alag pra 300 opor athlete part loise. Soru ke India laga gym equipment company brand Viva Fitness pra Excellence Award dise. Homoi Nagaland Pollution Control Board pra waste management laga initiative loi kena ase, quantify aro solid waste segregate study kuri ase. Second day Hornbill Festival te 3073 kg waste collect kuribole parishe kuishe, aro ek din te beer can ekla pra 10 to 20 kg collect kuribole pari ase kuishe. Kisama Hornbill Festival te moikhan mani kena rati te din te moikhan kha sa dustbin te pila tu kun pra uthai kena maintain kure? Apni khan itu baga itu parking piche te takhan itu jama kuri kena itya takhan he itu moikhan la Kisama busti bitor te cleanliness itya tak moikhan sapa thaki kena dikha tu itu takhan pra Nagaland Pollution Control Board khan pra itu maintain kuri kena aha laga ase. Aro moikhan Hornbill Festival 5 days jai kena itya mani kena aha te sapa rakhia tu tai khan nimite moikhan itya Hornbill Festival hoile bi sapa pra thakibo pari ase. Itya Kisama te 100 stalls, itu food stalls dali na ase. To rati te dry state te mudu khai kena moikhan laga can beer khan bi kute jai enika bhabi thakibo. Yate sob ani na yate jama kuri na ase. Aro moikhan yate huni paise ki hudai din can beer ekla te, mudu laga can beer ekla 10 kg opor yate punchi jai koi ase. To moikhan itya hostel te jai na tai khan ke disturb na kurile bi yate Kisama busti te, Kisama Hornbill Festival te kiman mudu bi khai na ase, yate he jama kuri na moikhan itu statistic tu apni khan ke koi ase. Itu opor te hoile bi moikhan itya yate officials, Nagaland Pollution Control Board laga officials khan hoile bi yate thaki kena takhan pra itu monitor kuri ase, takhan pra itu sai ase, waste khan bi kinika takhan bi itu philabo, kinika segregate kuri kena itu sapa rakhibo, takhan itu itya officials khan bi yate ahina ase, aro takhan logote bi Kisama te ek din te waste khan bi kiman collect kuribo pare, aro kinika kute bi, kute takhan itu waste khan bi kute philai, itu moikhan yate officials khan logote bi ekbar hudi sabo. Thank you, Hornbill TV khan ke time dia karne. Moikhan janibole mon tu day one pra itu waste collection tu kiman ton nisna ekta ek din te ulai jai? Day one te around 760 to 70 kg enia ulaise. Aro day two te toh 3073 kg paise. Aro day three la toh etia kuri ase. Day three and four. To ine apni khan etia yate jama kuri na thake, separate kuri kena, aro kinika waste khan tu kute loi jai na pilai? Actually, ami khan yate etu study toh different kind of waste na, like plastic waste, aro food waste, other biodegradable waste, etu khan sob alag kurina segregate kura. Kinika generation ase, etu sai ase. Ami khan etu after collection, moikhan etu KMC khan ke mati na ase, tahan la dump site te loi jabo. Acha, mane collection ekla nohoi na, apni khan bi etu waste la bi study kuri ase mane, in the meantime? Study kuri ase. Main tu during Hornbill Festival 10 days te waste. Ine can beer khan tu ek din te kiman kg nisna ulabo pare? Kitiaba din te 10 plus ulai jai, kitiaba din te around 20 inika pai ase can beer tu. Acha. Aro other bottles lot, aro PET bottles dikhi ase, itu bi 100 plus kg pai ase ek din te. Acha, to itu kura piche te apni khan study kura piche te ki hisab te apni khan report banabole ase? Like at the end of this study, ami khan government ke kinika hoina proper segregation, aro especially dry waste aro wet waste to segregate at a source. Ami khan yate mix waste ani ase. So it's very difficult to segregate the waste. So we have engaged around 18 officials and then some labours bi involve kurina ami khan etu segregate kuri ase. Sir, apni bi kiba add kuri dibole mon ase? Yes, regarding this waste laga tu, etia ami disposable for the second day, ami disposable cups and plates we got around 1000 kgs na paise. So aru ami age te ami sir koi ase na segregation tu ami different different segregation kuri ase. Aru food waste bi bishi pa ase. So if ami laga main purpose tu if segregation is done at source, ena hole tu for waste management is very easy kobole na. Hole bi segregation nokuria para ami iti bi kobole bishi diktar hoi ase. Ami initially ami for segregation ami staffs khan sob milai kene it was around 15 of us. Hole bi etia ami napari jawa we have engaged five ladies from the neighboring village. Ena kurina ami aji tu koi ase na aru more labor force kuri ase ami. So itu para more labor force tu because if segregation is done nicely then ena nokuribo lage. Hole bi segregation bhal nahobo para we are emphasizing more people. Itu para he itu hoi ase etia. Okay. Thik ase, apni etia koi dise hoile bi etia we have still five more days to go. To apni khan Nagaland Pollution Control Board hoile bi etia 5 days ase, dusra manu yate public khan hoile bi stall khan chula khan koisile tu ami bi easy hobo kam kura tu na. Itu ase. Thank you so much moi khan join kuri dia karne. Etia moi khan Nagaland Pollution Control Board khan logote kotha kuri kena hoi. Etia moi khan tu bisi bhag tu hoi cultural activities ki ki hoile bi opor te sob kuri jai. Hoile bi Nadika laga side te he moi khan itu cleanliness koa tu tai khan he etia maintain kuri kena ahi ase. Aro bisi bhag tu itu wet waste aro solid waste khan hoile bi moi khan itu stall khan chula khan tate morung khan chula khan hoile bi moi khan public khan itu separately moi khan waste nakura nimite tai khan yate punchi kena yate separate kuribo hoile bi tai khan itu manpower bi bishi laga nimite tai khan etia 5 days tu etia chulai kena ase. Aro tai khan pra age te koi dia nisina request kura nisina ki ki moi khan laga waste thakile bi separate rakhi dise koile tai khan nimite bi aram aro ta public khan nimite bi ekta aram hobole laga. Etia moi khan itu aji yate ahina ase. Aro ekta dangor kotha tu Hornbill Festival te etia tai khan first time yate ahi kena waste khan hoile bi bishi pollute nakuri kena aram pra separate waste khan tu solid waste, liquid waste hoile bi moi khan chulai kena itu bhal pra chulabole icha kuribo. Aro ekta shocking khobor tu dry state ase, 10 more. Sexually transmitted infections like syphilis and HIV can be transmitted from mother to child. Get tested within the first 3 months of pregnancy. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. डर मत, टाइगर है ना। Black tiger cement. Apni life te kun pra jite? Mon na dimak? Dimak pra koi, joldi uthi kena exercise kuribi. Hoile bi mon pra koi, aru olop lamba kamabi. Aru etia dimak pra koi ase, ki tel komti khabi, apni zinda thakibo. Hoile bi mon namane. Uncle hodai paratha khai, hoile bi eku nohoi. Dimak khali de, kiba ekta hoile he bodle hobo naki? Aru etu extra nimok kile? Mon pra koi, extra nimok nohoile khabole ki? Dimak pra koi, khali ekta bimar hoi kena eku khabole naparile, to ki lab? Adha ladu hoile bi eni khabi, hoile bi mon mangi thake. Khaile to pura hi. Etu pra bhabibi, nijor life te hodai din, hodai second, kon jitibo? Bhal health hobole, mon pra bishi dimak cholabole lage. Aji pra khana te chini, nimok aru tel komti kuribo. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Deal Weekly Lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Deal Hapta Lottery, বদলি কৰি দিব আপোনাৰ জীৱন। घर जल प्रतिरोधक सीमेंट से नहीं बना तो पड़ेगा रोना। पानी घुसने से कंक्रीट कमजोर हो जाए, star weather shield cement खराब मौसम में घर वेदर प्रूफ बनाए। Star weather shield जल प्रतिरोधक cement, weather proof घर। Vantia International School, Guwahati toh ekta premier residential co-ed school, bhal state of the art infrastructure thaki kena Guwahati laga serene aro picturesque surroundings te ase. Etu school te world class educational experience te 22 co-curricular activities, 18 sporting disciplines thake. Admission tu etia jai ase aro detail information janibole 8918091939 te contact kuribole paribo. Welcome back. Indigenous traditional game tug of war toh aji Tuesday din te Hornbill Festival te shuru hoise, mota aro maiki khan laga main arena te. Semi final aro final tu December 8 te lobo, 12 noon te. Ahibi ground report sabo, reporter Atona logote. Festival 5 days tu moikhan witness kuri kena etia jai ase. Aji pujur traditional indigenous game yate tug of war hobole laga ase. Yate main arena te start hobo nimite etia 4 minutes nimite etu participants khan ke warm up kuri kena etia jai ase. Kile mane etu tug of war tu muscle game ase. Achanak enika warm up na kuri kena tug of war bi kurise koile etu gao bi bikhai ja laga, muscle khan bi etu bikhai ja laga koa nimite etia mota maiki yate join kuri kena etia moikhan etu first warm up kuri ase tug of war shuru nohoa age te. Yate tug of war most interesting game ase. Yate moikhan yate Hornbill Festival te moikhan witness kuri kena jabole laga toh. Toh etia apni khan dikha nisna warm up tu jai ase, 4 minutes enika warm up kuri kena moikhan etu tug of war te jai jabo. Ekta arena te both maiki ekta side phale kuribo aro mota khan ekta side phale kuri kena moikhan etu ekta indigenous game, bishi interesting game moikhan witness kuribole ase. Ahibi, iman kotha nakobo, takhan etu shuru kuri kena moikhan laga takhan laga game moikhan etia sabo. Etu piche te moikhan etu final declaration la results bi apni khan ke dikhai dibo. Ahibi, etia moikhan takhan laga tug of war tu sabo. Hello. आग लगा दो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। दोनों टीम पूरी मेहनत कर रही है। अब देखने वाली बात यह है कि जीतता कौन है। और ये लग रहा है सारी वाली टीम जीत जाएगी। और ये जीत गई सारी वाली टीम। वाह, वाह, वाह। Let's see who's gonna win. They're using some other techniques. Ekta interesting moikhan tug of war moikhan witness kuri loise. Aji time nathaka nimite moikhan itu 8 December te mota maiki laga itu semi final tu 12 baji te aro khelibo. Aji nimite imane ase, quarter final tak kheli kena etia 12 noon itu 8 December te moikhan itu semi final tu Kachari maiki laga itu semi final tu Kachari versus Phom khelibo aro Chakhesang versus Pochury itu semi final khelibo aro mota khan laga ase koile tu Chakhesang versus Sumi aro Konyak versus Rengma enika hoina moikhan 8 December te moikhan itu semi final kuri kena itu din te final result bi ulabo. Aji nimite moikhan itu tug of war tu ekdum interesting pra sai loise aro alag program moikhan aro update kuri dibo. Moi Adonai with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Kisama. डर मत, टाइगर है ना, black tiger cement. Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting, and I'm so excited. Sia, Max is right. You ought to be more careful online. You need to find more about this person before you meet him. Okay, okay. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behavior. Some of these strategies are: report profiles that So I followed your advice and did my checks. His name is Riven. Studies in school nearby, and we have some common friends too. Oh, Riven. I also know him. And then take advantage of people and situations. Welcome back. Nagaland laga State Handloom Expo Hathkargha Mela Tuesday, December 5 te Phek laga Town Hall pra shuru hoise. Nagaland laga participants khan milai kena Arunachal Pradesh aro Delhi pra bi manu khan ahi kena part loi ase. Expo tu December 18 tak hodai bhujur 10:30 pra sham 5 baji tak khuli na thakibo. Expo ke Nagaland Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited, Half Nagarjan, Dimapur pra organize kuri ase aro Government of India, Ministry of Textiles laga Development Commissioner for Handloom laga office pra sponsor kuri di ase. Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.